Haere mai, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 39 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau e tāpaʻihia mai nō teie pō. ʻUa ineine te ʻāmuitahiraʻa Heitini Rau e tāna mau pereʻoʻo faʻanehenehe nō te ʻōroʻa matāriʻi e tupu, matāriʻi i niʻa e tupu ananahi i roto i te ʻoire nō Papeʻete, i Vaina, e Vaia, e Vaia, tāna ia tumu parau i tāpeʻa mai, matāriʻi i niʻa tā tātou atoʻa ia e tuatāpapa mai tā tātou manihini, te peretiteni nō te hau fenua Moetai Brotherson. E toru te tōmite roto e tiʻaʻau ra i te mau ture i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te ʻōpuaraʻa e faʻaʻano i te mana o te mau tāvana nō Pōrīnetia nei, te auraʻa e faʻanaho rātou i te tahi mau mana ʻāpī e mauhia ra i te faʻatereraʻa fenua, rahi te ʻoaʻoa o te mau tāvana tei tere atu i Paris. Pau atoʻa tātou i Raʻiātea i teie pō, inaha e pae piahi nō te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa bac pro nō te ʻohipa rāʻau tei faʻanaho i te tahi haʻapiʻiraʻa, e te reira i te roaraʻa o te matahiti i roto i te hōʻē taiete pihararaʻa rāʻau, Raromataʻi Bois Local, ʻaita ia rātou e faʻaruʻe faʻahou ia Raʻiātea nō te tere e ʻimi i te mau vāhi e reira e rave ai te mau haʻapiʻiraʻa. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua ineine te ʻāmuitahiraʻa Heitini Rau e tāna mau pereʻoʻo faʻanehenehe, te reira nō te faʻahanahanaraʻa iho ā ia i te ʻōroʻa matāriʻi i niʻa e tupu ananahi i roto ia Papeʻete. ʻUa tāpeʻa mai rātou i te tumu parau, i Vaina, e vai nei, e Vaia, tā Heimanu Manutahi haere roa atu e tāviri mai nō tātou. I Vaina, e vai nei, e Vaia, te tumu parau ia ʻo tei tāpeʻahia mai e te ʻāmuitahiraʻa Heitini Rau nō teie ʻōroʻa matāriʻi i niʻa ʻo tē tupu ananahi i te tahua Vaiʻete. E noa atu te ua e rave rahi ʻo rātou tei tāpapa mai nō te faʻaineine i nā pereʻoʻo faʻanehenehe e toru. Hōʻē nō niʻa i te mau hotu nō te tau a muri, te piti nō niʻa i te mau māʻa nō teie tau e nō ananahi, e te hopeʻa nō niʻa ia i te tau ʻauhune. Te mau tau e haerehia mai tātou e, ʻaita anaʻe tō tātou e fenua e navaʻi. Terā ia te rāveʻa tā mātou i moemoeā mai. E te raveraʻa teie ʻohipa, e mea ʻōhie nō ʻoutou, nō te ʻimiraʻa teie mau tiare? E mea ʻōhie nō mātou, nō te mea tē ora ra mātou teie ʻohipa, tē ʻāfaʻi mai tā mātou mau tiare, e faʻaunauna tā mātou nei pereʻoʻo. Faʻaineine ātea nō tanu paʻi roto pauroa, terā hana mea ia e haʻo mai pō, mea tupu. Terā te hinaʻarohia. ʻAe, terā ia tā ʻoutou i terā, ʻae ʻōna, tumu tāporo, tumu uī maʻana, tumu ʻuru, tarua, maniota. Nō teie ʻōroʻa mātāmua, 14 pereʻoʻo tei faʻanehenehehia, ʻua rau huru tumu parau tei māʻitihia, te parau ānei o te vaʻa, te marae e te vai atu ra, e mau tumu parau teie nō roto mai te mau pupu ʻori, te mau pupu hīmene e tae noa atu i te mau tāʻatiraʻa. Noa atu te vero. ʻAita e rāveʻa, terā te taura o Matāriʻi, faʻaʻite mai ra ia ʻōna, tē ʻahu nei ra, ei pape, e ʻahu nei ai te mau mea atoʻa. Ananahi mai te hora 2 e te ʻāfa i te avatea, e tere atu teie mau pereʻoʻo faʻanehenehe i roto ia Papeʻete nō teie ʻōroʻa matāriʻi i niʻa, ei tāpaʻo faʻaʻite tē tomo nei te fenua i roto i te tau ʻauhune. Hou tātou ʻa fāriʻi mai ai i tā tātou manihini, faʻaea noa tātou i niʻa i te ʻōroʻa matāriʻi i niʻa, e haere roa rā tātou i Papara, inaha te tomoraʻa i roto ia Matāriʻi i niʻa, tē haʻafaufaʻahia mai te mau piahi ra, e te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, rau te mau ʻohipa ʻo tei faʻaineinehia mai e rātou, nō te faʻaoraora faʻahouraʻa i te parau o Matāriʻi i niʻa, e ʻite mai tātou, ʻaita te ua e faʻataupupū noa aʻe teie ʻōroʻa, mai te haʻapāpūhia mai e Hotuariʻi Colombel. E ua rahi tei topa i teie poʻipoʻi nei i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara, tāpaʻo teie tē faʻaʻite ra ē, tē tomo nei tātou i roto i te tau matāriʻi i niʻa, inaha nō te taime mātāmua, ʻua rave te mau piahi i te mau faʻaʻohiparaʻa huru rau i niʻa i teie tumu parau, mai te hīmeneraʻa, te haʻapiʻiraʻa i te mau fetiʻa, e te hāmaniraʻa i te ipo atoʻa. E mahana faufaʻa teie nō te faʻahanahanaraʻa ia Matāriʻi, faʻahanahanaraʻa i te ʻōmuaraʻa o te tau ʻauhune. Mea ʻanaʻanatae ra te mau tamariʻi nō te mea ʻua haʻamata ʻē na mātou i teie faʻanahoraʻa i teie ʻōpuaraʻa, toru hepetoma teie nei. Faufaʻa roa ia i te pāpū tā tātou nei mau tamariʻi teie nei tumu parau, parau ia nō teie nei tauhiti, Matāriʻi, mea faufaʻa roa teie nei mau peho, faʻanahohia, te haʻaraʻa i te parau nō te mau ʻite atoʻa. Te fā mātāmua nō te mahana taʻa ʻē mau ʻoia hoʻi, te hōroʻaraʻa i te ʻite a te mau tupuna i niʻa ia Matāriʻi i niʻa, ʻia ʻite te mau tamariʻi i te mau peu atoʻa, nō teie tau faufaʻa mau a te tārena māʻohi. Te fā o teie ʻōpuaraʻa, te faʻaora faʻahouraʻa ia i te parau matāriʻi i roto i te mau piahi, e nāhea rātou e tāmau ʻāʻau ai, maoti hoʻi te rave roaraʻa i te mau ʻohipa. Te moʻehia ra te mau peu tā tātou mau tupuna i haʻapiʻi ia mātou, e nō reira mātou e haʻapiʻi ai i tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻore teie mau ʻohipa ʻia ʻaramoina roahia. Nā teie nā tāpaʻo e piti, ʻo i teie mahana, e faʻaara mai ra tātou ē, ʻua ō tātou i roto i terā puʻe tau, nō te mea mea ua, tōna auraʻa ra, e ʻahune te mau hotu, nō te mea e paʻia ra ʻōna i te pape. Mea veʻaveʻa, mea ʻōhie aʻe nō te tahi noʻanoʻa, nō te tahi unauna, nō te tahi māʻa hotu, nō te tahi māʻa topa, ʻia tupu. E mahana maitaʻi tei tupu i Papara nei, mahana nō te faʻatūʻati faʻahou i te mau piahi e tō rātou hiroʻa tumu, ʻia ora ʻo Matāriʻi i niʻa i te mau matahiti e haere mai nei. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, Peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa i teie mahana. Peretiteni, mai tā tāua i ʻite nei i roto i te hōhoʻa, faʻahanahanahia ra te parau o Matāriʻi i niʻa i te tūʻarua nō Papara, te auraʻa Peretiteni mea faufaʻa ʻia fāriuhia te mau tamariʻi i niʻa i teie ʻōroʻa Matāriʻi i niʻa. Parau tano roa te reira nō te mea ʻua haere morohi riʻi te peu tumu, te hiroʻa tumu nō tō tāua nūnaʻa, e tā tātou e ʻoaʻoa nei, i terā te mau tamariʻi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e hanahana nei te parau nō Matāriʻi i niʻa, e ʻapo atoʻa te mau ʻite mai roto mai i te uʻi pou, e haere mai ai ia rātou te uʻi hou. ʻOia, te mau ʻite i te paʻari nō roto mai tō tātou mau tupuna, mea tiʻa iho ā ʻia haʻafaufaʻa faʻahouhia i teie mahana. Mea pāpū roa, ʻeiaha rā tātou e haʻamanaʻo, e manaʻo ē nō te mea tē faʻahanahana nei tātou ia Matāriʻi, terā noa tā tātou e haʻapaʻo, ʻaita, tē faʻahanahana nei tātou te parau nō te matahiti ʻāpī a tō taina, tē faʻahanahana nei tātou te tahi mau ʻōroʻa, terā rā, tītau-atoʻa-hia tātou ʻia haʻapūai faʻahou i niʻa i te hiroʻa tumu, te peu tumu a tō teie fenua. Peretiteni, ʻua faʻariro te hau fenua i teie ʻōroʻa Matāriʻi i niʻa ei tāpati farāni, tē amuamu ra te tahi pae, nō te mea teie ʻōroʻa, ʻaita paʻi faʻanahohia nō te taʻatoʻaraʻa, e aha te tumu, Peretiteni? ʻOia, ʻua faʻanahohia nō te taʻatoʻaraʻa, terā rā, ʻua taupupū riʻi nō te mea te tahi mau taiete, ʻua tāpaʻo rātou i roto i tā rātou mau parau faʻaau e mau pupu, te taiʻo mahana, ʻaita rātou i tāpaʻo te ture e tāpaʻo nei te mau mahana e ʻaore ʻohipa. Te auraʻa Peretiteni, i teie matahiti i mua i feruri faʻahouhia te parau nō teie tāpati e haʻapāpū mai. I teie matahiti i mua nei, ʻaita e fifi faʻahou nō te mea tītauhia te mau taiete tei ʻore i haere i niʻa i te faito o te ture, ʻia haʻapāpū ia rātou. E faʻatumu-roa-hia teie ʻōroʻa i teie nei mai teie mahana atu. ʻOia mau. Peretiteni, piti vāhi tei faʻataʻahia nō te faʻahanahana ia Matāriʻi i niʻa, ananahi e tupu te reira i roto i te ʻōroʻa i te ʻoire nō Papeʻete, mahana maʻa e tupu ia i ʻō i Tautira, terā rā Peretiteni nō teie paʻi nā ʻōroʻa, ʻōroʻa rahi teie, tītauhia i tāpura faufaʻa. Parau mau, ʻua tuʻuhia i roto i te tāpura faufaʻa a te fenua te tahi tuhaʻa moni nō te ʻohipa e tupu i Papeʻete, e ʻua tuʻu-atoʻa-hia te tahi tāpura moni nō te ʻohipa e tupu i Tautira. Tāʻu hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau tāʻatiraʻa, te mau ʻoire ʻo tei haere mai nō te tauturu nā roto i tō rātou ʻanaʻanatae. Te auraʻa, e aha tā ʻoe piʻiraʻa i te huiraʻatira e hiʻo mai ra ia tāua i teie pō? Ananahi, haere rahi mai i Papeʻete, nō te mea ʻōroʻa nehenehe mau tei faʻanahohia, e haʻamata i te hora 2 i te ʻāfa, nā roto i te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻī, haere mai ai i te hora 4 i te ʻāfa, e haʻamata teie mau pereʻoʻo i te tere haere, e ʻāpeʻehia e hōʻē nūnaʻa rahi, ʻua faitohia, hau, fātata e 2000 taʻata ʻo tei haere mai, te tahi mau ariʻi, te tahi mau feiā ʻori, hīmene ānei, tā tātou e nehenehe e mātaʻitaʻi i Papeʻete, e haere atu ai tātou i Tautira, ā mahana maʻa nō te tahi ʻōroʻa e ferohia i te hōhonuraʻa o te parau nō te hiroʻa tumu. Terā, te auraʻa Peretiteni, ananahi, tē vai ra te tahi mau aroā i Papeʻete ʻōpanihia, ʻua ineine atoʻa te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo? ʻUa ineine te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, ʻaita e ʻōpani paurohia te mau aroā, nehenehe tātou e tere i te mau aroā i muri mai. Te aroā Pōmare Maha nō te tāpirihia. Māuruuru maitaʻi Peretiteni nō te mau pāhonoraʻa mātāmua, e mai ia tāua ā rāua. Reva roa tātou i teie nei pari, tei ʻō te mau tāvana nō tā rātou rururaʻa, e te vāhi ʻoaʻoa ʻua turu te tōmite i te ʻāʻau ra i te mau ture, i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e ʻia faʻaʻanohia te mana o te mau tāvana, te auraʻa, e fānaʻo rātou i te tahi mau mana hau, e mauhia rā e te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua riro ia i ʻoaʻoaraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau tāvana, pāpū atoʻa rā, ʻaita te ʻiriti ture ʻo Mereana Herbulot i turu i teie aniraʻa, terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Jeanne Tinorua. E nuʻuraʻa rahi teie nō te haʻamanaroaraʻa i te ʻōpuaraʻa ture, amohia e nā toʻofa toʻopiti, Lana Tetuanui e ʻo Tevaro Fritsch, ʻoia hoʻi, ʻia fānaʻo te mau tāvana nō Pōrīnetia i te tahi mau mana, mauhia rā e te hau fenua, ʻaita atu e tautoʻoraʻa, ʻoia hoʻi, te pārururaʻa ia rātou i mua i te ture. C'était Maoti te ʻohipa ʻāmui i ravehia i tō tātou nā toʻofa e piti manuia i teie ʻōpuaraʻa. Rāua tei haʻamāʻiti teie ʻōpuaraʻa ture i roto i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa, i teie poʻipoʻi ʻua roaʻa ia māua e Nicole Sanquer i te haʻamana i teie ʻōpuaraʻa ture. ʻAita e tātāʻiraʻa i roto i te tōmite nō te mau ture. ʻIa haʻamana ʻoiʻoihia i teie ʻōpuaraʻa ture nō te pāruru i te mau tāvana, ʻia nehenehe rātou e rave, ʻaita e haʻapeʻapeʻaraʻa i tā rātou ʻohipa nō te maitaʻi o tō rātou huiraʻatira. Au bénéfice de la population. I niʻa i nā rahiraʻa 48 mau ʻoire nō Pōrīnetia, ʻo Faʻaʻā anaʻe tei ʻore i tūʻuri mai i teie ʻōpuaraʻa ture. ʻŌpuaraʻa ture i pātoʻihia i te pae rahi o te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻo tā Mereana Herbulot, ʻiriti ture a te pupu tāvini huiraʻatira, i haʻapāpū i roto i te rururaʻa a te tōmite roto. ʻOia tei tuʻu atoʻa i te mau faʻaravaʻiraʻa ture ʻo tei ʻore i tāpeʻahia. Ce texte ne dit rien. ʻAita e haʻapāpūraʻa i roto i teie puʻe parau nō te mau rāveʻa i te pae o te faufaʻa, ʻaita e faʻatūʻatiraʻa i te mau faʻaotiraʻa mana a te mau ʻoire, e te faʻatureraʻa a te hau fenua. Hau roa atu i te mea faufaʻa, ʻaita e haʻapāpūraʻa e nā vai e amo i te hopoiʻa, te ʻoire, ʻaore ia te hau fenua, ʻia tupu noa atu te tahi ʻati. Nō te ārai i mua i teie mau fifi, ʻua tuʻu te hau fenua i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture fenua i mua i te aro o te mau tāvana i te ʻāvaʻe Tetepara. De septembre. Tāʻu e peʻapeʻa maitaʻi nei, ʻaita vau e māuruuru nei, ʻua ʻāfaʻi paʻi tātou tā tātou mau pereraʻa poritita i mua i te aro o teie ʻāpoʻoraʻa, te mau député. I te taime hoʻi i tītauhia ʻia hōʻē tātou, nō te mea, teie aniraʻa, mai roto mai te pae rahi roa o te mau tāvana o tō tātou nei fenua, 47, i niʻa i 48, tei tuʻu rima te tahi rata nō te tururaʻa i teie ʻōpuaraʻa. E tuatāpapahia teie ʻōpuaraʻa ture i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau ʻiriti ture i te 10 nō Tītema i muri nei, ʻia haʻamanaroahia hou te mau māʻitiraʻa tāvana i te ʻāvaʻe Māti, 2026. E faʻaea noa tātou i te fenua Farāni i teie poʻipoʻi i mua i te faʻatere hau nui ʻāpī nō te ara moana, ʻua aro tō tātou toʻofa Tevaro Fritsch i te tāpura faufaʻa a tō te mau fenua nō te ara moana, tāpura faufaʻa i riro i te faʻaitihia 18 i niʻa i te hānere nō te tārahu a Farāni, i te reo o Tevaro Fritsch, e ʻita e tano nā te mau fenua nō te ara moana e amo i teie hopoiʻa, tōna mau manaʻo tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Jeanne Tinorua. ʻUa parau ʻāfaro vau i tā tātou faʻatere hau ʻāpī, faʻatere hau vahine ʻāpī tā tātou i teie mahana, mea itoito atoʻa hoʻi, terā rā, ʻaita e mōiʻa i roto i tōna rima. Nō te mea ʻua faʻatopa-roa-hia i niʻa i te faito 18 i niʻa i te hānere te faufaʻa i vai nei i roto i tōna rima, nō te tiʻaʻauraʻa i te parau hoʻi ra, tō tātou parau, te tautururaʻa i te fenua Taratoni, te fenua Maia, te fenua Réunion. Nō reira, ʻua parau ʻoia na, faʻatere hau, ʻia ʻoe e nounou mai, māuruuru ʻoe i te haereraʻa mai i te fare o te mau toʻofa, terā rā, e ʻita mātou e fāriʻi ʻia haʻatopahia teie tāpura faufaʻa. Terā peretiteni, faʻaroʻo aʻe nei tāua i te fenua Farāni, teie paʻi ʻōpuaraʻa e faʻaʻano i te mana o te mau tāvana, ʻua turuhia te reira, te auraʻa, tē vai ra te tahi mau mana e mauhia ra i te hau fenua, e faʻahoʻihia te reira i roto i te rima o te mau tāvana? ʻAita roa atu, te hape ra tātou, ʻia parau tātou ʻua faʻaʻanohia te mau mana a te mau ʻoire nā roto i te faʻanahoraʻa, ʻua ineine ʻē na te ture, teie ture tā tātou, teie papa ture tā tātou, tei roto pauroa te mau rāveʻa nō te mau tāvana, nō te haere mai e amo te tahi tuhaʻa o te tahi mau mana e vai ra i roto i te rima o te hau fenua. Te toe noa, teie ture fenua, tā mātou i faʻaineine i te matahiti i te ʻāvaʻe nō Tetepa. ʻAita vau e Parau mau, te tano ra o Tevaro Fritsch, tā rātou i ʻāfaʻi i ʻō, te hōʻē karapura poritita, terā te parau tano. Te auraʻa mai paʻi, e Peretiteni, e hoʻi paʻi te tahi mau mana i roto paʻi i te mau tāvana. ʻIa tae paʻi te taime e fifi ai paʻi, nā vai ia mau te mau hōpoiʻa? Ā, nā rātou, ʻo rātou hoʻi te haere i te tiripuna, tāʻu i faʻaara ātea, nō te mea, ʻia hiʻo tātou te mau ʻoire, tē vai ra te mau ʻoire rarahi, ʻua navaʻi maitaʻi i te mau feiā rave ʻohipa ʻaravihi, tē vai ra te tahi mau ʻoire, e ʻere roa atu mai te reira, mai te peu e faʻaō rātou ia rātou i roto i te mau mana ʻāpī, rātou te fifi ananahi, rātou te haere i te tiripuna ananahi. Tāʻu i faʻaara ātea, ʻaita rā rātou e hinaʻaro e faʻaroʻo, nō teie mau tau poritita e haere mai ra. Tē ani ra te tahi mau tiʻa paʻi nō te ara moana, ʻia tuatāpapa faʻahouhia te tāpura faufaʻa Pōrīnetia, e ʻia haʻamaitaʻi faʻahouhia atu ā te reira, tei ʻō atoʻa tō ʻoe manaʻo? Ā, i reira te tū nei te manaʻo, ʻeiaha ʻia tāpūhia te mau faufaʻa e vai ra i roto i te mau tāpura faufaʻa a te faʻatereraʻa o te mau ara moana, e terā rā. Tē faʻaroʻohia ra e tāpūhia 18 i te hānere. Nō tātou nei, e ʻere te reira, e ʻere te reira te māʻa, ā? Te rahiraʻa o te faufaʻa e haere mai nei iō tātou nei mai te fenua Farāni, e ʻere nā roto i te tāpura faufaʻa a te mau ara moana. Nā roto i te tāpura faufaʻa a te haʻapiʻiraʻa nei, e te tahi mau tāpura faufaʻa, e ʻere i roto i te rima o te faʻatere hau e tiʻa nei i te mau ara moana. I roto paʻi i te oraraʻa tōtiare i te fenua nei, Peretiteni, e haʻamauhia te tauturu a te fare turutaʻa, te auraʻa e haʻamaraʻahia te tauturu a te fare turutaʻa nō te mereti māʻa a te mau tamariʻi, i te hia faito. Ā, te reira, nā te fare turutaʻa hoʻi e mai mua ia tāua nō te haʻapāpū mai, ā? Āfea te reira mau faʻanahoraʻa e rave ai? Teie mau hepetoma haere mai ra. Hōʻē ʻahuru nō teie tauturu aidant fētiʻi, e haʻamaraʻa atoʻahia te reira, e aha te tumu i ravehia ai te reira mau tāpura ʻohipa? Tē ʻite nei tātou, ʻua rau te mau ʻutuāfare e fifi nei, nō te parau nō teie tāne ānei, te vahine ānei, e vai ʻōna i roto i te ʻutuāfare nō te haʻapaʻo mau tamariʻi, tā mātou ia hinaʻaro i haʻamaitaʻihia tō rātou parau. Faʻatere hau, te uiraʻa hopeʻa roa, ʻua faʻaoti te faʻatere, Peretiteni, ʻua faʻaoti te faʻatere hau nō te mau paturaʻa rarahi ʻo Jordy Chêne, faʻaʻohipa i te paʻi mau mea parauhia te drone, nō te pata i te hōhoʻa i roto i Papeʻete, e aha te ʻōpuaraʻa i muri mai? ʻŌpuaraʻa ʻia nehenehe tātou ʻia mito te parau nō te tereraʻa pereʻoʻo, nō te haʻamaitaʻi. Nō te mea ʻia taiʻo noa tātou te mau pereʻoʻo mai raro mai, ʻaita e ʻitehia te hohonuraʻa e te ʻaʻanoraʻa o te mau tereraʻa pereʻoʻo. Te auraʻa, Peretiteni, nā roto i te mau rāveʻa, nehenehe e matara te tereraʻa pereʻoʻo i roto i Papeʻete? Ā, nehenehe tātou e tuatāpapa, e nehenehe tātou, e roaʻa paʻi ia tātou te taʻatoʻaraʻa o te hōhoʻa o te tereraʻa pereʻoʻo, nā reira tātou e nehenehe ai e ʻite i te tahi mau rāveʻa. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni, e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou, e te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, māuruuru maitaʻi. Te tahi parau atoʻa nā tātou i te tahua tauraʻa manureva mai te ʻōmuaraʻa te faʻaearaʻa ʻohipa i Napo nei, e ʻaita hōʻē ā tāpūpūraʻa i ʻitehia, inaha ʻua piʻihia te tahi mau rave ʻohipa, ʻia hoʻi mai i tā rātou ʻohipa, ʻaita hōʻē tāpūpūraʻa i te pae atoʻa nō te mau rereraʻa manureva, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te aniraʻa a te mau rave ʻohipa, ʻia faʻanuʻuhia te tiʻaraʻa o te tahua tauraʻa manureva i te ʻānaʻiraʻa nūmera 5, nō te fānaʻo i te hōʻē raʻatira 24 hora i niʻa i te 24, i roto i te hōʻē rata haʻati a te tōmitera teitei, tē haʻapāpū maitaʻi ra ʻoia, tē ʻimihia ra te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie tereraʻa ʻohipa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i Raʻiātea pae piahi nō te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa Bac Pro nō te ʻohipa rāʻau, tei fānaʻo i te tahi haʻapiʻiraʻa e te reira, i roto ia i te tahi pihararaʻa rāʻau, Raromataʻi Bois Local, i teie matahiti nei tō rātou haʻamataraʻa, ʻua riro ia ei ʻoaʻoaraʻa nō rātou, ʻaita faʻahou rātou e faʻaruʻe ia Raʻiātea nō te tere mai, e ʻimi i te tahi mau vāhi haʻapiʻiraʻa nā rātou. Jessica Doucet e ʻo Heimanu Girard te mau haʻapāpūraʻa. I teie mau matahiti i topa aʻe nei, tītauhia teie mau piahi e reva i Tahiti, ʻaore ia i Moʻorea nō te raveraʻa i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. I teie mahana, e nehenehe atu ra ia rātou e fāriʻihia i teie pū ʻohiparaʻa a Raromataʻi Bois Local, nō Junior e ʻere i te ʻoaʻoa nei. ʻAhiri paʻi ʻaita teie haʻapiʻiraʻa, nāhea ʻoe, ʻaita hoʻi e rāveʻa e haere i roto i te tahi taiete, e vata ʻaita hoʻi ia e tuea i te hinaʻaro, e ʻaita hoʻi e moe ʻanaʻanatae roa. I roto i teie pū, e fānaʻo te mau piahi i te mau mātini e te mau rāveʻa ʻāpī nō te mau tōroʻa atoʻa i roto i te ʻohipa rāʻau, E nehenehe te mau piahi e haʻapiʻi i au i te mau faʻaheporaʻa e tītauhia nō te mau ʻorometua e faʻanahoraʻa faʻahiahia teie. En termes de parc machine. I te pae o te mau mātini, mea nahonaho maitaʻi, mea navaʻi te mau rāveʻa. E nehenehe atoʻa te mau piahi e faʻaʻohipa ʻia ʻite maitaʻi rātou i te raveraʻa, ʻia noaʻa i te ʻite, e ʻia ora atoʻa rātou mai te mau rave ʻohipa tāmau. De l'action et ils voient comment fonctionne une scierie. E tuhaʻa ʻohipa teie e ʻūʻana nei i te fenua nei, i Raromataʻi atoʻa rā, i faʻaʻohipahia ana te rāʻau nō te hāmaniraʻa i te paepae tauihaʻa. I teie mahana e faʻaʻohipahia te rāʻau e hāmanihia i ʻō nei nō te paturaʻa i te fare. Nō te fatu o teie taiete, nā roto i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa tē faʻaineine nei ʻōna i te mau rave ʻohipa nō ananahi. E faʻaineinehia rātou, haʻapiʻi ʻia au i te mau arataʻiraʻa e au i teie tōroʻa. Hōroʻa i te hinaʻaro e faʻatupu i te ʻohipa. Faʻahani ia rātou i te ʻohipa nō te rāʻau. Tūraʻi ia rātou i roto i teie tōroʻa. ʻO rātou te ananahiraʻa o teie ʻohipa i te fenua nei. Nō te mau piahi, teie te tahi taʻahiraʻa pāpū nō te haʻapiʻi i te tahi tōroʻa. Teie te tōroʻa tā ʻoe e tītau nei? Ah oui, hein. Je suis convaincu. ʻĀ, e mea pāpū roa ia, mea au roa nāʻu teie ʻohipa. Bien travailler en équipe. J'adore ce que je fais à mon stage. Nō te haʻapūai i teie tuhaʻa, ʻua faʻatae te mau ʻorometua nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Uturoa i tō rātou hinaʻaro e ʻiriti i te hōʻē piha BTS i roto i teie tōroʻa, ʻōpuaraʻa nō te haʻapāpū teie ʻimiraʻa faufaʻa i Raromataʻi mā. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Vemiti Erlo, mai te peu hōmā te tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, ʻia tāmāʻa maitaʻi, fāriʻi atoʻa mai tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Vemiti Erlo i tā tātou manihini, te peretiteni nō te hau fenua, e Moetai Brotherson, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, fārerei ā tātou ananahi ia pō, ka noho koutou, māuruuru, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.